Kepada warga Pos 62, Like, gerak. Sare, gerak. Subrek, gerak. Kalau belum subrek, kagak turun-turun di tangan. Kak, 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 kak. Gua kalau warung nutup kagak punya duit, Li. Bagaimana sih lu? Buset, ya gua paham. Nih. Nah, ini baru. Haus yang hausin bau celaikan. Udah, Li, jangan dipikirin. Untung dia jujur dari awal. Coba kalau dia jujur pas lu mau ngelamar dia. Ya, nangis kiong udah lu caranya. Gua masih kagak terima, Mang. Gua laki, masa gua diperlakuin kayak gitu? Mau lu laki kek, wadon kek. Kalau emang bukan jodohnya, mau dikata apa coba? Lu mau, Mang, bukan yang belain gua. Lah, gua kudu gimana bisa? Masa anak orang gua paksa demen sama lu ya? Kalau anak kambing kali masih sanggup gua. Yaudah, anggap aja gua anak kambing, Mang. Jangan begitu, Li. Kesian kambingnya kalau disama-samain sama lo. Oh, ah, kuncir kuda. Udah, intinya lu nggak usah sedih. Entah juga jodoh datang pada waktunya. Yaudah ya, gue buka warung dulu. Kesian sama pelanggan kagak dilayanin. Yaudah, Mang. Dah, begini amat ya, kisah cinta gua. Giliran ada yang demen sama gua, gua kagak demen. Giliran gua demen, dianya yang kagak demen. Kisah cinta macam apa ini? Hei, apa kabar Jali? Balik lu, Mang. Udah jam balik kelanjuran. Jual aja mobil gua sekalian. Maaf, Li, panen kebun sawit aku banyak, jadi aku telat. Nanti ku tambah uang sewa mobilnya, oke? Ya udah. Alamak, kenapa kau? Khusus sekali rupanya wajah kau, seperti celana dalam belum di laundry. Pasti soal asmara kan? Iya, itu tahu. Kau ini lelaki. Selesaikanlah masalah dengan jantan, Li. Bersedih gak akan menyelesaikan masalah. Ingat kata pepatah Batak. Di si Adong, dalan di si Adong usaha. Setiap masalah pasti ada jalan keluarnya kalau kita mau usaha. Iya, Mang. Ya sudah, kalau begitu aku ke kontrakan dulu, mau mandi. Oh iya, kunci mobilnya di dalam ya. Iya, Mang. Bener kata Bang Maung, gua harus selesai masalah ini secepatnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa leh? Siskannya ada kok Haji? Lah banyak. Emang apa dah? Biasa, ada urusan penting kok Haji. Ya udah, gue panggilin bentaran ya. Kak, Siska, ada Jali nih di luar. Ada apa? Sis, maafin abang sis. Maaf soal apa? Bukannya masalah kita udah selesai ya? Belum sis, abang belum bisa lupain Siska. Alah, lagian percuma bang. Siska nggak ada rasa sama abang. Semua Siska lakuin karena Siska terpaksa. Paham gak sih? Mau terpaksa kek, kagak kek. Tapi abang udah kelanjur cinta sis sama Siska. Terus kalau Siskanya udah nggak mau gimana? Udah ah, Siska mau berangkat kerja dulu. Sis, Siska. Ya, dia lah, dia pergi. Tega bener deh Siska. Baba. Baba. Op, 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 op. Wah, bocah kagak siang kagak malam, nangis mulu kerjaannya. Malu sama kodok, Li. Bodoh, bodoh. Malu sama kumis, Li. Cewek mah, Li, 1000 banding 1. Kagak jodoh sama yang ini, cari lagi lah. Yang penting dengkul kudu keker, Li. Oh, oh. Kan semalam udah gua kasih masukan. Belum lu masukin kali ya? Masukan kentut. Udah, ininya sekarang lu tenang dulu, Li. Percuma lu nangis kalau dia kagak nangisin lu. Wah, bener itu. Perasaan dari semalam kata-kata lu dalam banget, Den. Lu nyari di Google ya? Sembarangan lo. Gini-gini, gua mantan pujangga lah. Pujangga mata lu soek. Pacar aja disakitin mulu lu. Kakak. So tau lu balasnya nggak? Udah, daripada lu nangis mulu, udah nih ikut gua ke tenda biru ayo. Siapa tahu kalau ada janda lewat bisa menghilangkan sedikit kesedihan lu. Orang masih sakit hati, disuruh ngeliat janda. Kagak ada lu, Mang. Udah, gua mau balik. Ya, belum tahu kekuatan janda sih lu. Cobain dong sekali-kali, biar paham lu. Sakit hati sama perempuan, obatnya perempuan juga, Li. Bodo amat. Lah, muka lu ngapa Li? Ditutupin aja kayak odeng warteg. Anu, Mang, habis kelilipan batu kali tadi. Lu abis nangis ya, Li? Itu kok ada air-airnya dikit? Iyalah, kan habis gua kucek-kucek. Jadi, keluar air mata lah. Iya masa keluar air pam apa? Tapi kalau gue lihat-lihat dari muka lu, kayaknya ada something, Li. Ya ilah, makan masih pakai aduk-adukan jengkol aja. Something bahasa lu. So Inggris lu, Meng. Biar kayak anak jaksel, Mang. Tapi lu percaya kagak kalau jali kelilipan batu kali? Lah kagak lah. Lu lagi galau ya, Li? Jujur aja, Li, biar bisa gue bantu. Iya nggak, Meng? Yo, daripada dipendam sendirian kagak jadi apa-apa. Mending dikeluarin biar bisa jadi apa-apa. Iya nggak, Mang? Iya, Man. Udah, Li, cerita. Kagak ah. Lu kan begitu. Ntar dah kalau gua jujur, malah diledek. Ini yang begini nih. Orang yang tadinya baik nolongin, jadi berbalik ogah. Iya lu, Li. Dosa lu. Sujon duluan. Udah biarin, antepin, Meng. Jangan ditolongin. Iya. Gua habis putus, Mang, sama Neng Siska. Bukan bener. Terus lu nangis gitu. Nangis lah. Sakit medet diputusin. Hihi. Nih, tua-tua masih disakitin aja. Hihi. Wah. Malu, Li, sama kumis. Wah. Nyesel gua cerita. Ah, Baba. Ah, Baba. Apa gue bilang? Nangis kan lu? Lagian maksa sih lu. Parah bener, Mang, gua ditolak. Kan gue udah bilang, Li. Kalau bukan jodoh, susah dipaksa, Li. Udah anggap aja ini karma lu, Li. Malah gua mau ngajak dia kondangan lagi, ntar sore ke Rika. Ya, malu nih gua, Mang, kondangan sama mantan sendirian. Lah, jadi on banget lu. Jangan kondangan medet. Kagak enak gua mau pomar nih, Mang. Udah gitu, gua pengen lihat dia bahagia, Mang, untuk yang terakhir kalinya. Lebay lu. Udah gini aja, lu kasih gua gope. Ntar gue sewain cewek oyo dah buat temenin lu kondangan, gimana? Gua, kemudian gua ngajak bini lu. Gua gibeng lu. Terus lu maunya gimana? Tau dah, udah bagian, gua sendiri aja kondangannya. Ntar dikatain orang lu sendirian aja, kayak kiper. Bodo amat ah. Udah, gua mau kondangan dulu. Selamat ya, Kak. Iya bang, Jagain Rika baik-baik ya, Bang. Kalau kagak sanggup, ngomong aja sama saya. Saya sanggup kok, Bang. Saya demen bener sama Rika. Udah cakep, baik, terima saya padanya lagi. abang mau foto dulu nggak? Nggak usah, Kak. Abang langsung pulang aja. Oh yaudah, makasih ya bang, udah datang. Ya udah, abang balik ya, Kak. Iya bang. Li, makan dulu sini. Kagak usah Pak Mardi. Saya udah kenyang makan hati. Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Oh. Hari yang indah, hari Ternyata karma itu is real. Orang yang tulus mencintai gua malah gua campakkan. Sedangkan orang yang gua cintai mencampakkan gua. Kalau aja waktu bisa diulang, pasti gua bakal belajar mencintai Rika. Tapi apa boleh buat? Nasi udah jadi nasi kering.